Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke asizuwenza amamade ngoba ngoku siza nentshukumo okanye ke nento eyenzekayo pha kwibafana bafana njengoba ke abafana abadala ke bepha kwilizwe laseMorocco. Sifuna ukuqonda ukubana ngaba amalungiselelo wabo ahamba phele phi, ngoba kaloku neyazi into yokubana bazawudlala umdlalo onzima kakhulu namhlanje ngokuhlwa apho beqobisene namakhonko amakhulu wase-Afrika ompondo zihlanjiwe iCameroon. Abafana abadala ke ba ku-last 16 ke apha ku-AFCON bephume pha ku-group stages. Abafana abadala bazoqobisana neCameroon ke namhlanje. Ndicinga uba wonke umntu ke amehlo wakhe abheke kulo mdlalo, wonke umntu kamehlo wakhe abheke kulo mdlalo ke wanamhlanje. Qaba ke singene ke pha kubafana abafana ukubana ngaba kwenzeka ntoni na. Akufumaneki injuries pha kwibafana abafana, amakhwenke wonke ke aphelele. Ngokomlomo ke kaTebogo Mokoena uTebza utshilo naye wathi ke yonke into nje hamba kakuhle, abafana baredi, abafana futhi bazimise into yokubana ke bangadibana neCameroon. Uyavuma into yokubana ke ayingomdlalo lula konke kuzawuqhawe kunobathana, ngumdlalo othanda ukuba nzima, kodwa bengabafana abafana bazimise into yokubana ke benze sure into yokubana iCameroon bayamelana nayo. Ngamazwi ke laphuma pha kuTebza Tebogo Mokoena ke baphulaphula ke singene ke ngokolethu ulwazi kancinci nje okanye ngokwezethu zimvo kancinci malunga negame namhlanje. Sicinga uba thini uba le game uHugo Broos mhlawumbi ufuna ukuyiphumelela okanye ufuna ukumelana nayo angenza kakuhle enzinceba, angenzi ngokwendlela aqhela ukwenza ngayo umfana omdala. Le game namhlanje ayidingi into yokubana ke adefende ezisuka, idinga into yokubana avele ahlasele ezisuka. Ubunawo amajoni wokuhlasela namhlanje, avele wafake wonke, avele ahlasele ezisuka, ngoba ke namhlanje funeka umdlalo ulele uphelile, funeka ukulalwe kukhebethwe namhlanje yokubana ke uzobe sizawugcina abadlali ayizumsebenzela loo nto. Ubunawo amakhwenka azowathuma uba mahlasele iCameroon, makawafake wonke namhlanje zisuka, uvele kuhlasela. Ungangcono ke adifende le nto seyikhona ngaphakathi, kuthiwa ke udifende selekorile, yawuvakala loo nto. Hayi bangene namhlanje ayodifenda engakakore, enze njengesiqhelo kwezi match ke besike sazibona ezidlala apho ke befake khona ke i-defensive midfielders ezininzi kwacaba ngokombono wakhe uyodifenda umdlalo ungakaqali. Namhlanje ngakayitshintsha ke loo ndlela umfana omdala, aqalise abadlali abazokwazi ukumelana pha neqela leCameroon xa ku-athekwa, neCameroon zikwazi into yokubana ke ifumane ubunzima ke makhe ibafana abafana ike nayo izibone ingakwazi ukuphefumla. Izithi noba iyahlasela kubekho abadlali abazoyihlasela nayo bakwazi babayidephe intlantsi ke nayo thuke. Hayi into yokubana idefend bafana abafana okokoko de kophela umdlalo. Yona nto esiyicela uHugo Broos ukubana ke namhlanje azafaka abadlali abazokwazi uattack. Umzekelo kwela cala ke langasemva asikaboni into ingakanani besingathi makube kutshintsho. Uright pha uRonan Williams pha ezipalini, uright pha uKhuliso Mudau we-right back, uright pha uModiba pha kwi-left back, abe right pha uSiyabonga Ngezani kunyekelela inkwenkwenyana ke yakwambekezela imbokazi pha ku-center backs zakhe. Izapha esazikethini sebala uright pha uTebza mfana kaMokoena amdibanise pha nale nkwenkwenyana kwaMbatha. Uba ngaqalisa bona namhlanje ingaba wenze kakuhle kakhulu, aze ke afunze pha ngoRele Mofokeng, ngafunze pha ngoNkotha, ingaba ke wenze kakuhle kakhulu. Ingaba ke leyo nto leyo ke uyophule bafana aze ke abeke pha ke le nkwenkwenyana kaMoreni, aze abeke pha ke lo mfana wakaFoster. Ibe ngabona abantu ke azoqala afunze ngabo namhlanje, akajonge into yokubana ingaba banomelana na neCameroon. Asitsho into yokubana ke makafake bona zingcinga zethu thina ngendlela ke esibona ngayo into yokubana ke angaqala ke kanjalo. Isizathu esibanga basithi angaqala kanjalo ke baphulaphuli, siyayazi into yokubana kuNkotha noMoreni badlala ngecala eli-1 left bobabini, kodwa uNkotha ixesha elinintsi usuka ngase-right, ubaleka kwela cala lingase-right, athatha ibala ngolikhathisha angene ngaphakathi. Uright uMoreni ke yena kwela cala lasekhohlo akho nto zakumtshintsha, abaleka
ke ulacala sakhohlo ukhona kumfukengena kumfana omdala ke anikezwe la free roll abekho lapho kwibhola umfana omdala ndicinga uba ke xa kunokwenzeka kanjalo bafana noko ingaphakama umbatha nomukwena bawuthethana ke bonto kubana ngomphosheka ngompho hambayo kodwa bobabini bayikhabela ipali ngokufanayo othe wafika pha ngakwa 18 areas yamanto ukubana phakathi kwabo ukhona ozoqulula intambende phakathi komkwena kunye ke nombatha. Ndicinga uba ke xa kunjalo ke noko bafana ngathanda ke ukuphakamisa xa kuthiwa kuya-athekwa azathi ke ngoku xa efuna udifenda adifende sele noko enalo enqakwa nalo angatshintsha ke adlale ke le defensive game yakhe ke xa sethe wafumana inqaku pha umlumzana ke uHugo Broos. Yindlela esibona ngayo nathi baphulaphula sigqibi nawe ungeza nowakho umbono uzohlala phansi ujonge nawe usete sakho ischeme ngiyakho indlela ofuna ukusetanga apha senza umbono akuthiwa sigqibile kodwa ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle baphulaphuli.